Al-maut busyra lil mukminin. Saran kematian nike adalah kabar gembira bagi dengan beriman. Sengaq sekembeq tekene kabar gembira jamaah, mun mate dengan beriman nike telu kenikmatan tekican siq Allah Taala. Mbe ruen telu kenikmatan nike? Saq pertame, takharraj min jami'il ham wal ghamma fid dunya. Selesin wah leman ruen penyusah. Selesin wah ruen leman ujian. Selesin wah ruen leman kepenengan leq baun dunie. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala kulli halin wa fi kulli hal. Walhamdulillah bi jami'i ni'amih, alladzi khalaqana bil iman wal islam wal ihsan, walladzi jama'ana fi hadzal yaum wa fi hadzal makan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, para penglingsir, dane-dane al-mukarramun, para tuan guru yang tiang tidak bisa sebut satu persatu, tapi tidak mengurangi takzim hormat tiang. Semoga kita semua yang hadir diberikan kesehatan keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekican tebelo umur, murah rezeki, dait napi jaq ruen hajat niat tiang pelungguh disampaikan oleh seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah, bareng-bareng bersyukur juk seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh masih tekican besopoq awak dait nyawe. Eleq ruen kiri kanan tiang pelungguh jamaah, saq sampun mesare eleq bawaq tiang pelungguh nike sekeq mun tunas juk Allah Taala. Melet laloq entulak juk baun dunie, yaq gaweq, yaq kumpulan ruen amal ibadah baraq entan saq tiang pelungguh irup leq baun dunie nike. Mun tiang pelungguh nike saq masih leq atas mumpung masih besopoq ruen awak dait nyawe muq silaq. Lueq-lueq bersyukur, napi care bersyukur? Gaweq ruen napi saq teperentah siq seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pun bebase ulama, "An-ni'am idza syukirat karrat, wa idza kufirat farrat." Searan nikmat nike jamaah, mun tesyukuri, maka ye tekican siq Allah Taala secara terus-menerus dan berulang-ulang. Wa idza kufirat farrat ay dzahabat, mun ndeq tao bersyukur, jaq ye tecabut. Beliau almarhumah papuq tiang nike sampun ninggal dunie di usia 85 tahun. Isiq gene men bersyukur, ye pun tekican ruen umur belo. Makanya beliau nike jamaah tame neleq telu kabar gembira. Kabar gembira bagi beliau maupun kabar gembira bagi tiang pelungguh. Saq pertame, beliau tame leq hadis Kanjeng Baginda Nabi, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Man tala umruhu hasuna amaluh." Manusie saq paling bagus, paling solah dengan saq belo umur, muq solah ruen pengelampan pegawean irup. Mut saksian beliau nike rajin ngaji, hadir leq majelis taklim, dan alhamdulillah, jelo mangkin taoq tame liang lahat, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Abu Hurairah, ditulis dalam Sahihul Muslim, "Futihat abwabul jannah fi kulli yaumil itsnain wal khamis." Searan bilang jelo, bilang Kemis nike tebukaq ruen lawang-lawang surge. Maka alhamdulillah beliau temakaman mangkin leq jelo Kemis. Maka insyaallah beliau sudah diantos ruen searan surge. Kemudian saq ketelun, al-maut busyra lil mukminin. Searan kematian nike adalah kabar gembira bagi dengan beriman. Sengaq sekembeq tekene kabar gembira jamaah, mun mate dengan beriman nike telu kenikmatan tekican siq Allah Taala. Mbe ruen telu kenikmatan nike? Saq pertame, takharraj min jami'il ham wal ghamma fid dunya. Selesin wah leman ruen penyusah. Selesin wah ruen leman ujian. Selese wah ruen leman kepenengan leq baun dunie. Aran te jaq irup leq baun dunie, jamaah, ndeq naraq dengan yaq liwat leman susah. Tekican ndeq bedoe, tekican bajang susah siq melet merariq. Tekican merariq susah siq senine. Ndeq tekican bedoe senine susah melet merariq. Tekican ndeq bedoe anak melet susah siq melet bedoe anak. Tekican jaq menu anak susah siq anak. Maka tiang pelungguh anu susah doang leq baun dunie. Tekican ruen kewajiban dan lain-lain, laguq mutuah mate, sabar jalani keirupan nike, jamaah, selese wah ruen. Maka dengan beriman mun mate, selese leman segale ujian. Saq kedue, nggih, al-istiqbal bi jami'i ni'amih. Yaq terimaq ruen napi saq hasil gaweq pegawean leq baun dunie. Saq aran dengan beboroh, jamaah, napi paling munantih antos? Terimaq gaji. Ie paling berembe-rembe kelelah lalo begabah, berembe-rembe kelelah lalo bau mako, berembe-rembe kelelah lalo pete kepeng, laguq mun wah gitaq kepeng nike jaq telang lelah. Maka baraq nike ruen dengan beriman mun ninggal dunie, telang ruen kelelahan leq baun dunie, sengaq asal langsung neq terimaq ruen kenikmatan nike leq dalem kubur. Maka yang saq ketelun adalah liqa'uhu ma'a rabbih. Yang bedait kance Allah Ta'ala. Pertemuan saq paling solah, saq paling bagus, saq yaq tiang pelungguh irap rase adalah pertemuan tiang pelungguh kance Seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumangkin tiang pelungguh wikan, mbeh age yaq bejulu. Ruen tiang pelungguh saq tokol mangkin nike. Sampun te serminan, saksian, beliau nike bareh laun beh, age yaq nyusul. Laguq udah setiang pelungguh tekican belo umur nggih. Namun inget basen Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-kaisu, dengan cerdas, dengan pentar, man dana nafsahu wa amila ma ba'dal maut. Mut tetutulen penter siq paran diriq, jamaah, adeq tame leq hadis Kanjeng Baginda Nabi, dengan-dengan saq penter nike adalah dengan saq periri diriq kance mun gaweq ruen pegawean saq yaq ndait lemaq leq dalem kubur. Yang pun bebase Al-Imam Syafi'i, "Al-uqala man tarakad dunya qabla an yatrukah." Saq kedue, man bana qabrahu qabla an yaskunah. Saq ketelun, man arda rabbahu qabla an yalqah. Dengan saq tetu berakal, ie toq bede tiang pelungguh kance ruen bewi, ruen sempi, jemaah. Tiang pelungguh tekican ruen akal. Mumbe ruen dengan berakal, basen Al-Imam Syafi'i, saq pertame dengan-dengan tarakat dunya qabla an tatrukah, dengan saq genem bilin dunie sendeq neman meninggal, tiang pelungguh nike araq ruen kepeng benang, mum adeq to gedeng, bale baru, laguq mum bilin, isiq mum rai, isiq mele hadir leq majelis taklim, isiq ruen rai keluarge sampun ninggal dunie, silaturahim, nike termasuk dengan saq bilin dunie sendeq neman meninggal, termasuk beliau almarhumah nike, ndeq wah bae ndeq hadir ngaji, bilin ruen bae, bilin ruen keluarge, bilin ruen bale langgaq. Separo jaq batur, "Eh, nak kake, teh lo ngaji, aku jaq repot siq bae guni." Umparan mesaq embu bae. "Eh, tuaq, ampaq ngaji, yo, lupaq anu aku jaq." Jangkar lupaq sembahyang, jangkar ndeq wah taon ruen majelis, ndeq wah hadir leq majelis taklim. Nike jaq ie bodo basen ulama. Adeq tao doang, bilin ruen dunie sendeq man ngebilinan dunie. Ie dengan saq cerdas basen Al-Imam Syafi'i. Saq kedue, man bana qabrahu qabla an yaskunah. Dengan saq penter adalah dengan saq genem isiq ruen loang kubur, jemaah. Tiang pelungguh nike al-qabru sunduqul amal. Saq aran kubur nike pencelengan tiang pelungguh. Tiang pelungguh mut bedoe pencelengan, mut genem, lalu nelon ruen kepeng benang, araq ye tepok lemaq. Laguq mut ndeq wah bae, mane-mane 1000 due, lalu oloq ane to ruen saq aran tabungan nike jaq ndeq naraq edet napi-napi. Maka mumpung tiang pelungguh bedoe ruen loang kubur, ya Allah, jamaah. Lemaq mutuah tame loang kubur, sai beaq dengan? Peteng dendeng ndeq naraq dilah yaq petenang tandur. Ndaraq yaq taoq tindoq, ndaraq aran kasur. Ndaraq batur kancet saling to, ndaraq dilah yaq jari petenang tan sepi. Seweng tiang pelungguh meleq dalem kubur. Biase saq leq bawon dunie begoap-goap, araq senine, ndaraq tegel-tegel. Laguq munah leq dalem kubur nike jaq kiri kanan peteng dendeng, wah ndeq naraq bae kance jaq leq dalem kubur nike. Maka mun pade wikan dan tiang pelungguh melemaq ngalaq ngoan, mesaq meto nyelili leq dalem kubur, mu isiq loah kubur nike. Napi siq tiang isiq jamaah? Isiq amal ibadah. Isiq ruen adeqn galang lentar lemaq ruen kubur, tenang tandur leq dalem kubur. Ngono muraq isiq pemegah ruen loang kubur jamaah, ndeq leq baraq-baraq dunie nike. Mun leq dunie mele tepinaq bale betaun-taun, lalo jok Malaysia, ya ampun, pinaq bale mauq, pinaq bale baraq kecopoq. Laguq mun leq dalem kubur nike jaq muraq Allah Taala. Napi basen Kanjeng Baginda Nabi, "Man qara'a suratul Ikhlas asyara marrat, banallahu qasran fil jannah." Sai-sai saq bau bace Qul Huwallah, Suratul Ikhlas 10 kali doang, maka Allah Taala yaq pinaqan nie dengan nike qasran. Napi artin qasran? Istane leq dalem surge. Nu siq muraq tiaq isiq ruen loang kubur jamaah. "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Sai-sai saq girang zikir la ilaha illallah, tame surge. Nu siq muraq-muraq tiaq isiq loang kubur. Maka mut mele jari dengan penter, isiq loang kubur, isiq amal ibadah. Nike dengan penter saq kedue. Saq ketelu, "Man arda rabbahu qabla an yalqah." Dengan saq genem pete rede Allah Taala, sendeqman bedait kance Allah Taala. Lemaq tiang pelungguh me bedait kance Allah Taala jamaah. Araq saq kecolaq isiq embaken, araq saq nunduk ndeqn bani cengaq, araq saq sugul aiq maten, ndeqn aiq sugul melainkan daraq. Bedait kance Allah Taala, lile malun, sengaq saq tekican umur, kesehatan, ruen kesempatan siq Allah Taala, mun ndeqn wah bae gawe amal ibadah, celake rugi lemaq leq hadepan Allah Taala. Mumpung sendeqman bedait kance Allah Taala, lueq-lueq entan pete rede seside Allah Subhanahu wa Taala. Muq terlebih tiang pelungguh, nike adalah nasehat tiang. Eleq zaman akhir nike jamaah isiq lueq ruen ujian, mangkin ruen perang. Bah, kita dengan perang Iran kance Amerika, ite mahel ruen bawang acan jamaah. Tetu nyongah bini. Mbeh age taoq dengan perang, itu ite lelah pikiran, tae kaji bensin te. Kejauh et lain ngaji dan lain-lain, wah lelah pikiran ngaji bensin. Nah, arti tiang pelungguh wah dunie karing sekecot. Napi basen guru kelaiq aran Syekh Hifzur Rahman, "Ya syabab," basen, "Eh, kanak bajang, i'lam annad dajjal khalfal jabal." Eh, inget pade kanak, inget mate, sengaq saq dajjal wah tie murin gunung wah taoq, basen. Isiq rapet dunie wah toaq nike. Muq maka tiang pelungguh leq akhir zaman nike, paling bagus amalan tiang pelungguh ya hadir bertemu dengan kematian, lueq-lueq entan bersolawat. Yang pun tebahas siq ulama jamaah, tiang pelungguh nike bersolawat ndeq tebae, kurang-kurang 100 sejelo. Adeq tiang selamet, tiang pelungguh selamet leq dunie akhirat. Ya ampoq tiang pelungguh sah sembahyang tiang pelungguh misi berkat solawat. Ucap pasengan Kanjeng Baginda Nabi, mbe taoq beselawat tiang pelungguh mun sembahyang jamaah? Tuh, ketika tahiyat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Inget ke tiang leq ketika ngaji leq Madrasah Salatiyah, araq sopoq kiai leman Jawe, napi basen, araq sekeq amalan. Mun araq bapak-bapak saq lemes-lemes, wah ndeqn tao toes. Nah, ye tao ento niatan, tapaulan ketigen asyhadu alla, pekejong tejoq. Napi base halus pekejong te? Pekejong. Pekeras, menuane adeqn halusan sekediq. Pekerong. Nah, mun saq lemes-lemes, basen beliau nike ketika syahadat, pekeras, pekerong, ruen te. Laguq diet sampean nike artin ye taoq sebut Kanjeng Baginda Nabi tu. Muq ketika tahiyat tiang pelungguh nike pire kali tahiyat sejelo semalem? Sembahyang lime kali sejelo semalem, mun tahiyat subuh pire kali tahiyat subuh? Sekali. Kemudian sembahyang Zohor pira kali? Dua kali. Pira jarin? Telu. Kemudian Zohor, Asar, Maghrib, Isya. Dua-dua mun selapuq. Pira jarin tahiyat? Araq siwaq. Tahiyat tiang pelungguh saq sebut Kanjeng Baginda Nabi nike jamaah, basen ulama, ternyate ie jari lawang, ie jari jendele ruen loang awak tiang pelungguh saq siwaq. Be ruen loang awak tiang pelungguh saq siwaq jamaah, loang mate, loang irung, due loang mate, due loang irung, pire jarin? Empat. Romboq sekeq loang biwih, pire jarin? Lime. Romboq due loang leq bawaq julu muri, pire jarin? Aneh ndeq tao merekeng, jamaah. Due loang mate kance due loang kentok, wah empat. Due loang irung, wah enem. Romboq sekeq loang biwih, pituq. Romboq due loang leq bawaq julu muri jari si. Ternyate dengan mun wah tame loang kubur jamaah, paling jelap tepete siq ulah limpan isin tanaq nike adalah loang saq siwaq. Tepoyaqn siq tengeru kene, mbe loang irung ngenunit, mbe loang maten, mbe loang buit, ya ampun, mut kapanin mayit sunat tumpuk ruen loang saq siwaq nike. Kesolen ruen loang irung siq kapas, ketutup ruen penenteng ni siq kapas, ketumpuk ruen buit ni siq kapas, julu muri. Sengaq saq kembe, sengaq saq mayit nike mun wah tame loang kubur, paling jelap tepete siq ulah limpan loang saq si. Ternyate ie kenen ucap solawat, ucap Kanjeng Baginda Nabi nike saq siwaq, adeq ie jari penutup ruen loang saq siwaq. Dengan saq genem besolawat, dengan saq gembire siq solawat, maka yen tekican awak leq dalem kubur, setat yaq lebur. Telilaq malu ni siq saq aran ulah limpan leq dalem kubur. Sengaq saq kembe, loang saq siwaq nike wah sampun tetutup isiq saq aran solawat. Leq dalem kubur ton tejagaq siq solawat saq siwaq. Leq dunie menu juaq tiang pelungguh mun genem solawat pacutan tasahud leq tasahud saq siwaq nike tejagaq loang saq siwaq. Tiang pelungguh kembeq jagaq leq loang saq siwaq, sengaq saq paling jelap pinaq dose, paling lueq entan pinaq dose. Loang penenteng tiang pelungguh paling lueq dose. Jamaah laki laleng semendaq tedok belu. Jamaah bajang paling demen lalo buye joget. Mun lalo ngaji je sebi seweng majelis taklim. Laguq mun kecimon deh kite joget, jaq tawen oros bain. Betul apa ndeq? No. Maka nike nu lueq laloq dose penenteng. Mbe ruen dose saq lain, dose loang kentong, mbeh kite ceriten batur bareh nu saq aran dengan becerite, wah, ndeq tao, ndeq bebeti. Sekeq unin batur, due unin becerite, due unin becerite batur, telu, empat unin becerite leq dengan. Nah, nike ruen dose-dose loang. Terlebih loang buit, araq dose loang buit, loang irung bedoe taun bedose. Batur laeq SD taun wah ngentut leq julun batur, leq julun dengan. Mun jangkar toaq tie, wah ngentut laeq tie unin. Jangkar toaq kene dengan tukang ngentut, padahal sekalin serminan dengan, dengah dengan ngentut. Laguq inget tiang leq kisah sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jamaah, sopoq jelo Kanjeng Baginda Nabi kumpul.